1. Danau Habema berada di tengah lembah yang sangat indah di pegunungan Trikora, Papua. Danau ini berada di ketinggian 3.321 meter di atas permukaan laut. 2. Danau Kumbang terletak di Gunung Masurai, Jambi dengan ketinggian 2.702 meter di atas permukaan laut. Dari danau ini, kita bisa melihat keindahan alam hutan hujan Sumatera dan Gunung Kerinci. 3. Danau Ranu Kumbolo terletak di dalam Taman Nasional Bromo Tengger Semeru, Jawa Timur. Danau ini berada di ketinggian 2.469 meter di atas permukaan laut. 4. Danau Ranu Regulo. Danau ini berada di ketinggian 2.256 meter di atas permukaan laut dan lokasinya di kaki Gunung Semeru. 5. Danau Taigi terletak di Kabupaten Paniai, 5 km dari ibu kota Paniai, Papua. Ketinggiannya 2.192 meter di atas permukaan laut. 6. Danau Ranupani. Danau Ranupani terletak di Desa Ranupani, kaki Gunung Semeru, Jawa Timur. Ketinggiannya 2.162 meter di atas permukaan laut. 7. Danau Segara Anak. Danau ini terletak di ketinggian 2.162 meter di atas permukaan laut dan tersembunyi di dalam kawah besar Gunung Rinjani, Pulau Lombok. 8. Danau Gunung Tujuh. Danau Gunung Tujuh adalah salah satu dari banyak danau di Kabupaten Kerinci di Provinsi Jambi. Ketinggian danau ini 1.983 meter di atas permukaan laut. 9. Danau Anggi Gigi. Anggi Gigi adalah danau yang terletak di Pegunungan Arfak pada ketinggian sekitar 1.953 meter di atas permukaan laut. 10. Danau Tigi berada di ketinggian 1.948 meter di atas permukaan laut di Kabupaten Paniai, Papua. Thank you for watching. Don't forget like and subscribe.